Energoman Kalju näitab oma loodud meetodit, kuidas puhastada kodu energeetiliselt. Kas te suudate ette kujutada, et rõhuvad tunned teie kodus võivad tekitada seal varem elanud inimeste mõtted, ka teie endi tunded, haigeks olemised, pahandused ja surmad. Seinad salvestavad, ruum täitub infost. Kui järgi proovite, saate ise ka kogeda. Midagi äkki muutus. Me teeme energeetilist puhastust, vanade mälude kustutamist, informatsiooni kustutamist koha väljast. Tavaliselt inimesed teevad seda mateeriasse, kustutavad tolmu ja võtavad muu, aga energoinformatsioon, mis jääb asjade olemusest, inimeste mõtetest, seostest, jätab oma informatsioon siia jäljendi. Ja selleks sajandis on tehtud koduväljade energeetilist puhastust kõikidest nendest vanadest sündmustest, eilsest ja üleeilsest päevast. Olenemata, kas see sündmus oli hea või halb. See oli info, see on ajalugu ja ajalugu mitte korrata, siis me oleksime puhtas energoinformatsiooni väljas. Igaüks teeb oma mõttejõu ja olemusjärgi. See on minu isiklik altar, mida olen mina kasutanud. Siis altarile asetatakse kõik abivahendid, millega me täna tööle hakkame, missugused meie abivahendid. Ja kõigepealt siis süüdatakse altaril küünatuled ja palutakse kõrgemat teadvuse jõudu appi, et saaksime tööd teha siin kõrgemas teadvuse jõu väljas. Ja sammoodi palume appi kõik need 4 energiat tuli, maa, õhk ja veeelemendid. Pöördun siis kõrgemate teadvuste poole, palun teie kaasabi siinsete ruumide energeetsel puhastusel ja olemusel. Ja sellega me ka täname abistajaid. Minu jaoks on abistajaks veel ka siin mees- ja naisenergia, siis õpetlastena olemuselt olemas 2 isiksust siin. Ma tänan kõrgemat jõudu teadmisi, et nemad toetaksid minu tööde tegemisi igapäevases elus ja igapäevases tegemist. Teiseks süütan kindlasti ka eetertasandile loodusliku elemendina viirukimseetelike õlidega seotud energia, mis kontsentreeritult suundub siis kõrgematesse energiasfääridesse ja ka selle läbi tänan seda looja kõrgemat energiajõude. On siis see trumm, on siis see kloppar või on siis see kellukene. Kõik need on siia kutsutud. Ma palun teie kaasabil, soovin teha siin ruumis energeetse puhastuse ja kutsun need füüsiliselt kaasabilised oma ellu appi. Soola kui emakas ja maamateeria, palun soolakristallid võtaksid omasse kogu vana energoinformatsiooni. Siis tuleelemendina kutsun oma ellu tule selleks, et soovin tule kaasabil kustutada ära siit füüsikaline mälu ruumi väljast, just vanadest infomaatriksitest, inimeste rääkimistest, füüsilistest piltidest, seostest ja olemustest. Ja eetelikust energia siis kasutatakse erinevaid eetelikke olemusi. Praegu antud juhu on Aetsalvei. Vee-energiat lõpus kasutatakse siis just uue energia sissetoomisel ja ruumi õnnistamisel. Mina tavaliselt pöördun kätega, suunan, palun soolaenergiat, soovin sinu kaasabil teha selles ruumis energeetilist puhastust, emakene sool, ime omasse kogu vana minu poolt lahti lükatav energoinformatsioon. Tule energia ellu kutsumine on väga tähtis riitluslik osa. Ennemuised rahvad oskasid tuld alati ellu kutsuda ja tuld ära saata, kui sündmus lõppes, siis ka tulerituaal lõppes ja paluti tulel koju tagasi liikuda. Sellepärast ka ei toimunud ootamatud tulekahjusid ega põlenguid, suheldi tule kui sõbraga ja mina oma 12 aasta jooksul, energeetse puhaste jooksul, võin teile julgelt öelda, ei ole minul toimunud mitte ühtegi intsidenti tulega. Tavaliselt võetakse püha altari pealt, võetakse tuli ja siis süüdatakse. Mina kasutan selleks kaminaküünleid ja palun, et tuleke põlete ära kogu vana energoinformatsioon siit ruumi väljadest. Kõik esimesed küünlad asetatakse nurkadesse. Kõik mööbel palun nurkadest, kui on võimalik, siis eemale ja küünal siis asetakse kuskil 3-40 sentimeetrit nurga kaugusest. Nurkade all ei mõelda mitte ainult üksinda sisenurkasid, see on ka nurgakiirgus ja kindlasti, kuhu veel asetatakse küünlad, on lävepakkude peale. Lävepakk on ka üks tähtis koht, kuhu asetatakse, sest lävepakk tähendab 2 maailma, paralleelmaailma vahet. Siin on nagu paralleelmaailm, üks maailm on lõppenud, teine on alustamata, üks ruum on lõppenud, teine ruum alustamata ja väga palju energoinformatsiooni salvestub. Lapsed tihti armastavad 2 ukse vahel mängida ja olla. Igale poole, nii palju kui võimalus, siis pannakse kõigepealt nurkadesse ära, aga kindlasti pannakse ka erinevatele tasapindadele seinast eemale.
seina äär on vaba ja sest et kõige rohkem energiainformatsiooni ruumi väljas salvestub kuhu? Seinte äärtesse, sest ega muidu ei ole vanasõna, et see jutt jääb siin 4 seina vahele. Tavaliselt süüdatakse viiruki ja käiakse ruumis viirukiga ringi, aga inimesed unustavad ära, et see energiainstallatsioon, mis on hetkel sündmus toimunud, see korjab viiruki suits kokku, aga see, mis on salvestunud ruumi välja juba pikade aja jooksul ja ruumi välja keegi lahti ei lükka. Kätega liigutakse siin ruumi väljas nii kaugele, kui tunned, et kätel tekib selline sültes või ebameeldiv tunnet, kaugemale siit informatsiooni väljast ei saa. Kui palju siin informatsiooni see ruumi väljas on, nii palju on seda informatsiooni. Ja nüüd hakataksegi kätega vabastan kõik vanad psüühilised informatsiooni väljad siit ruumi väljast ja kätega hõõrutakse, lükatakse energia liikuma ja liigutakse siit tavaliselt vastu päeva. Aga nüüd on tähtis järgmine osa, mida tehakse, on plaksutamine. Plaksutamisega tekitakse vibratsiooniline lööklaine ja tavaliselt plaksutakse nii kaua, kui toimub. On võimalik kasutada ka klopparit. Kloppariga on väga hea teha just sellises osas, kus inimene ligi ei saa. Vabastan ka sama energiainformatsiooni. Ja niimoodi heliga liikudes siis me palume, et heli võnge vibratsioon vabastab ruumi väljast. Mõistliku trummiga siis on ka võimalik see energiainformatsioon lahti lüüa siis. Aedsalvei saadetakse suits ruumi välja ja palutakse, et see eetelik suits korjaks energiainformatsiooni kokku siit ruumi väljast. Ja nüüd, kui see eetelik suits on laiali saadetud ruumi, siis me kätega veel palume, et see viiruki suits palun korja kokku vana energiainformatsioon siit ruumi väljast, kõik vanad psüühilised sündmused palun korja kokku. Ja siis avatakse aken või uks ja suunatakse see energiainformatsioon ruumist välja ja palutakse, et ruumike puhastud, tehakse siis tuuletõmme ja lükatakse aknast või uksest lükatakse välja. Kõik ruumid ühe kaupa käiakse läbi, tavaliselt hakkab tekkima värske õhk, kõla tekib ruumi ja vibratsioon juba muutub. Järgmises riituseks kasutatakse siis kadaka või kuuse oksi. Nemad on võimelised siis lõhkuma ära füüsilise energiainformatsiooni maatriksi siit ruumi väljast. Ja nüüd kutsume tuleenergia, palun tõstan sinu väge. Tõstetakse tuleenergia üles jõuvälja ja purustan kogu vana energiainformatsiooni, ka kindlasti ukse avadele, aga kindlasti ka väga hoolikalt. Just diivanite, voodite tasapinnalt, seal kus inimese keha maatriks on kõige suurema jälje jätnud. Võetakse uuesti kloppar, palutakse veel viimanegi vibratsioon, mis on nagu kinni jäänud. Veel korra avada. Liigutakse energiainformatsiooni tolm, mida me nüüd vabastasime, jääb mingil määral õhku hõljuma. Nüüd pannakse paar tilka äädikat sellesse vette ja antakse veel ülesannet veeke, palun langeta kogu energiatolm, mis õhus veel hõljub, palun langeta maha. Ja nüüd võetakse lapiga, käiakse üle kõik töötasapinnad, kapipinnad, kõik pinnad käiakse üle ja lõpuks pestakse põrand ka puhtaks. Ja kui põrand on puhtaks pestud, siis lastakse küünaldel lõpuni põleda, käiakse ise duši all ära, palutakse veeke puhasta minu keha vanadest energiatest, tahtmatult me puutsime kokku energiainformatsiooni tolmuga ja kindlasti ka meie riituse riided, mida me kasutasime, puhastakse riided ka riituslikult ära, võetakse sellest ära ja tuleke puhasta minu riided vanadest energiainformatsioonidest, puhastakse ära. Pärast küünla lõpu põlemist sool kas põletatakse ära, maetakse maa sisse või siis viiakse prügikasti, neutraliseeritakse ära. Siis tuuakse peale uus kosmiline energia. Ja palun pöördun siis kõrgemate teavelike jõudude poole, kosmiliste energiate poole ja palun see ruum täitu uue kosmilise puhta energiainformatsiooni väljaga. Suunatakse see kosmiline energiaväli siia ruumi laiali, igale poole nurkadesse, igale poole käiakse ruumi kaupa läbi, palutakse ka emakese maaenergiat. Tõstetakse samamoodi emakes maaenergia, pöördun sinu poole, palun sinu kaasabil täita see ruum uue energiaga.
veega siis vanastigi õnnistati ruumi. Võib ka sisse panna paar tilka edelikku õli, õnnistakse ruum ja kutsutakse ellu kõik erinevad väed, armastuse, valguse, headuse, jõud ja väed siia ruumi. Pintsli abil või siis ka kätega siis õnnistatakse ruum ära ja täidetakse ruum siis selle õnnistatud väe ja olemusega. See on siis see ruumi väestamine ja õnnistamine. Siis me täname kõiki tööriistu, kõiki abilisi, kes olid meil abis, täname kõrgemat jõuda, täname teadvust, täname iseennast, täname oma mõttemaailma ja aitäh selle töö eest. Ja kindlasti, nüüd te võite anda juba igale ruumile ülesande. Tere tulemast uutel energiatel siia ruumi. Ja kui teil on eelnevalt olnud mingid kaitseelemendid oma koduruumides, siis kindlasti energoinformatsiooni puhastavusel see informatsioon kustub. Nii et igal juhul need asjad, esemed on ta kultuslikud või muud esemed tuleb uuesti üles laadida. Soovituslikult võiks seda teha just kadu neljapäeva paiku, ennem kadu neljapäeva paar päeva või pärast kadu neljapäeva ja kindlasti vaadake oma asjad üle, kõik katkised asjad visake tubadest välja.